Tanyoe teuma mandum di inoe. DPR, DPR Aceh bah pih na, Jawa inoe dukong Aceh. Nyang meunyoe masalah sabe-sabe bajée péng leubeh nyoe, péng leubeh jéh keunan, rakyat tanyoe buta. Hana yum. Aci pike nyan lé sigoe. Nyan nyang peureulée bak lôn. Dan meunan cit rakan-rakan ramé. Bék watée ngon panyang mantong nyoe peugah, meuseu DPR laén hana DPRK Aceh Timu lé nyoe cit roh. Roh DPRK Aceh Timu, ék Banda Aceh pok, soe nyang mat huköm. Ureuëng nyoe tengok gadoh bak lalée ngon péng 2.000, 3.000 nyan. Cit tapeugah nyoe lam parlemen nyoe Aceh Merdeka, pakon cit tapeugah. Alah hana kuba dalam buleuen, hana kuba ada kuaran kutawa. Cok dah wartawan mandum. Ina gadoh sibok-sibok ngon péng 2.000. Tawoe gampông itu nak ma di masyarakat nyang na. Meunan-meunan cit masalah covid nyan bék peugah lé masalah covid. Baroe Cina tamong Donald Trump. Pak awak dinas nyang na meusaboh jak. Cina nyang peureulak baroe tamong alah na kée pih deh baroe. Utak covid-covid koh péng nyoe koh péng jéh nam pu pih. Cina tamong aju. Pat na awak nyang meusidroe pih. Teuntang gantoe polisi. Trok keunan ipuwoe, ipeuleueh. Nyang pareksa soe? Ureuëng nyang na itoe SPI, SPI nyang jipareksa nyan. Aci tanyoe DPR lé peuteugaih ban peuet ploh teuk. Dumpeue hasé tapeulaku. Nyan po nyoe hana sinkron po jéh, po jéh hana sinkron po jéh, sinkron droe lé. Ka abéh sinkron droe barô. Nyan inan dari lôn mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.